Chwała Bogu. Jak dobrze was wszystkich widzieć. Comme ça fait du bien de vous voir tous. Z niektórymi z wami się przywitałem przed nabożeństwem. Avec certains de vous, je vous ai salué avant le culte. Z niektórymi się teraz witam, a z niektórymi się przywitam po nabożeństwie. Avec certains, je vous salue maintenant et avec d'autres, je vais les saluer encore après le culte. O, jak to ciężko, kochani, kiedy nie ma wszystkich, nie ma całego staffu, nie ma wszystkich braci, całego kościoła. Comme c'est difficile, mes bien-aimés, quand il n'y a pas tout le monde, quand il n'y a pas tout le staff, toute l'église. Ale jako Polacy potrafimy sobie poradzić. Mais comme des Polonais, nous arrivons à faire les choses. Bo Polacy w każdej sytuacji sobie radzą. Parce que les Polonais, ils arrivent à faire les choses dans toute situation. Z Jezusem Chrystusem oczywiście. Bien sûr, avec Jésus-Christ. Kochani, jestem bardzo dotknięty dzisiejszym porannym uwielbieniem tego, że mogliśmy wejść, uwielbiać naszego Króla. Mes bien-aimés, je suis très touchée par l'adoration de ce matin parce que nous pouvions venir et adorer notre roi. Bo on jest godzien wszelkiej chwały. Car il est digne de toute louange. Kiedy modliłem się o słowo dla nas, dla Kościoła na ten czas, quand je priais pour la parole, pour nous, pour l'Église, pour ce temps, to Bóg mi dał kilka obrazów, z którymi chciałbym się z wami podzielić. Dieu m'a donné quelques images avec lesquelles je voudrais partager avec vous. Oczywiście nie będą to obrazki, ale ja to mam spisane i sobie wyobrażycie. Bien sûr, ça ne sera pas des images, mais j'ai tout ça écrit et vous allez vous imaginer. Może następnym razem wydrukuję, aby pokazać, ale wierzę, że macie tak kreatywną wyobraźnię, że wam się uda. Peut-être la prochaine fois, je vais imprimer pour vous montrer, mais j'ai foi que vous avez une imagination pleine de créativité que vous allez pouvoir vous imaginer. Skazany za życia. Condamné à vivre. Oto jest temat, ale ten temat nie do końca taki jest wygodny. Voici un thème, mais ce thème n'est pas confortable, n'est pas très confortable. I napisałem go specjalnie bez jednej małej rzeczy. Je l'ai écrit spécialement sans une petite chose. Skazany za życia na. Condamné de vie à. Na. À. I te małe na Et ce petit a robi bardzo wielką różnicę. il fait une grande différence. Będziemy czytać z Księgi Przypowieści Salomonów. Nous allons écrire du livre de Salomon, les Jest to proverbes taki, de Salomon. tak, jest to taki krótki werset. Możesz nawet tłumaczyć tak bezpośrednio. C'est un verset court. Od 3 rzeczami drży ziemia. Sur 3 choses tremble la terre. 4 nie może unieść. 4 qu'elle peut pas porter. Niewolnika, gdy zostaje królem. Un esclave quand il devient un roi. Głupca, gdy mu się wiedzie. Un fou quand tout lui va, quand il réussit. Powszechnie nielubianej, gdy wychodzi za mąż. Une femme qui est pas aimée et qui se marie. I służącej, gdy wydziedzicza panią. Et une servante qui dévance la madame. Oto Słowo Boże mówi, że oto tych 4 rzeczy ziemia nie jest w stanie strawić. La parole de Dieu, elle dit que la terre n'arrivera pas à digérer ces 4 choses. Niewolnika, który staje się królem. L'esclave qui devient roi. Głupca, któremu się wiedzie. Le fou que ça va dans ses entreprises. Powszechnie nielubianej, gdy wychodzi za mąż. Quelqu'un qui se marie, une qui est pas aimée qui se marie. I służącej, gdy wydziedzicza panią. Et la servante qui déshérite la madame. I kiedy zastanowimy się i wejdziemy w głębie tego tekstu, to jest prawda. Et quand nous réfléchissons et nous rentrons dans les profondeurs de ce texte, c'est la vérité. Dlatego, że ziemia i całe funkcjonowanie tu na ziemi ma pewne schematy. Car la terre et certains fonctionnements sur la terre a certains schémas. Pewne wyobrażenie, działania i w jaki sposób powinno coś być. Certaines imaginations, certaines actions de comment les choses doivent être. Często jest tak, że ludzie wiedzą, kto powinien być na jakim miejscu. Souvent, les gens savent qui doit être à quelle place. Jeśli zajdziesz do jakiegoś miejsca i byś powiedział, jak myślisz, z tych tutaj wszystkich ludzi, kto mógłby być szefem? Oczywiście my wiemy. Si tu arrives à un endroit et tu dis, regarde dans cet endroit de toutes ces personnes qui pourraient être les chefs, évidemment, nous on le Dlatego, sait. że patrzymy przez pewien pryzmat zachowania,
umiejętności, Parce qu'on regarde vis-à-vis d'un certain prisme intelektuelu, de l'intellectuel. A więc widzimy, że te wszystkie schematy pozwalają nam pokazać, czy ktoś się nadaje do danego miejsca. Et on voit que tous ces schémas nous montrent si quelqu'un est bon pour une certaine place. Czy ktoś wyszedł z dobrego domu, czy ze złego domu. Si quelqu'un est sorti d'une bonne maison, d'une mauvaise maison. Czy ktoś ma przed nazwiskiem albo po nazwisku Ski. Est-ce que quelqu'un a un nom de famille Ski? Niektórzy mają tutaj na sali. Certains ils ont ici sur cette salle. A więc mamy pewien schemat, który nam pozwala pokazać, czy ktoś nadaje się do danego miejsca, czy nie. Et donc on a un certain schéma qui montre si une certaine personne est bonne pour une certaine place ou pas. Skazany za życia na. Condamné de vie à. Oto wiele razy jest tak w naszym życiu, że stajemy przed różnymi sytuacjami. Souvent dans notre vie, on est face à certaines situations które z pierwszego punktu widzenia wydają nam się proste do osiągnięcia, qui d'un premier point de vue qui sont simples à les avoir, a jednocześnie tak bardzo nieosiągalne. mais en même temps très difficiles pour les avoir. W takich momentach pobudzają się w nas dwie cechy charakteru. Dans ce genre de moment, il y a deux choses, deux traits de caractère qui se réveillent en nous. Jedna to jest walka, La première, c'est la bataille, a druga poddanie się. et l'autre, c'est se laisser faire. Oto ludzie na tej ziemi, kiedy są skonfrontowani z pewnymi sytuacjami, Quand les gens ici sur cette terre sont confrontés avec certaines situations, mają dwa wybory. ils ont deux choix. Mają wybór tego, aby podjąć walkę, Ils ont le choix de prendre une bataille albo prostym słowem poddać się. ou ils abandonnent, tout simplement. Większość przypadków każdy człowiek na początku walczy i zbiera wszystkie swoje zapasy siły. A więc na samym początku Dans la plupart des cas, tout au début, on prend des réserves de nos forces. Donc tout au début, niezależnie przed jaką sytuacją stoimy, każdy w nas ma coś takiego, że zbiera całe swoje siły, zapasy sił. peu importe face à la situation où on est, mais chacun de nous prend toutes les réserves de force qu'il a. Bardzo lubię to słowo rezerwa. J'aime beaucoup ce mot réserve. Rezerwa. Réserve. Skąd my czerpiemy naszą siłę? De où nous, on puise notre force. Można by tą rezerwę przyrównać do cysterny. On peut comparer cette réserve à une citerne. Innym słowem powiedziawszy, zbiornika z wodą. Un autre mot, un bac avec de l'eau. Będziesz pił do momentu, kiedy jest zapas wody. Tu vas boire jusqu'il y a une réserve d'eau. Często jest tak, że to jest właśnie nasza osobista decyzja Souvent, c'est notre décision personnelle takiego funkcjonowania. de ce genre de fonctionnement. Oto życie Voici la vie z cysterną, avec une citerne skąd możemy czerpać, d'où on peut puiser, jest obrazem życia bez Boga. est une image de la vie sans Dieu. Oto Słowo Boże mówi, Voici la parole de Dieu, elle dit, oto oddaliliście się ode mnie vous vous êtes éloignés de moi i oddaliliście się od źródła i wykopaliście sobie cysterny dziurawe. vous vous êtes éloignés de la source et vous vous êtes puisé une citerne avec un trou. Oto decyzja ludzi jest taka, że lubią mieć cysternę i zapasy. Voilà, la vie fait que les gens, ils aiment avoir une citerne et avoir des réserves. Nie wiem, czy dzisiaj rano słyszeliście kazanie ze Scecha Północ Krzysztofa Zaręby. Je ne sais pas si vous avez entendu la prédication de ce matin du pasteur Zaremba. Certains d'entre vous, ils ont entendu, moi j'ai entendu. Bardzo go mocno pozdrawiamy. Moi aussi j'ai entendu et nous le saluons chaleureusement. I cały ten kościół. Et toute leur église. I dzisiaj on właśnie też taki powiedział, że niektórzy, kiedy mają rezerwy, to mają poczucie bezpieczeństwa. Et il a dit une chose, que ceux qui ont des réserves, ils ont une attitude de confiance. Ils se sentent en confiance. I to chodziło w strefie finansowej. Et lui, il parlait des finances. A ja tutaj chciałbym powiedzieć o cysternie w strefie też duchowej. Moi ici, je veux parler de la citerne dans la sphère spirituelle. Oto każdy z nas podejmuje decyzję, czy taką cysternę sobie założy. Chacun de nous prend la décision, est-ce qu'il va avoir ce genre de citerne?
Ale kiedy tak robisz, to musisz wiedzieć i być uświadomiony, że takie postępowanie nie podoba się Bogu. Mais quand tu fais ainsi, il faut que tu sois sûr que ce genre d'attitude, Dieu ne l'aime pas. Bóg chce i Bożym pragnieniem jest, abyś był podłączony pod źródło. Dieu, il veut, et le désir de Dieu est que tu sois connecté à la source. Życie bez Boga na własną rękę, pokładając nadzieję w człowieku i na nas samych, La vie sans Dieu est en étant appuyé sur Dieu et sur nous-mêmes, liczenie na własne zapasy mądrości i siły. en étant appuyé sur nos propres réserves, nos propres forces. Ile razy w naszym życiu byliśmy skonfrontowani z tym, że liczyliśmy na własną siłę? Combien de fois dans nos vies on a été confrontés qu'on comptait sur nos propres forces, Żeby mówiliśmy, Boże, Boże, ja sobie poradzę. qu'on disait mon Dieu, moi j'y arriverai. Albo próbowaliśmy pomóc Bogu, Ou on essayait d'aider Dieu aby On nam pomógł. pour que lui, il nous aide. I mówimy tak, Boże, Et on dit, Dieu, wiesz, jakby to było tak, si c'était comme ça, jakbyś zrobił tak, si tu faisais comme to na ça, pewno będzie dobrze. ça va être sûrement bien. Nie zawsze tak jest, że Bóg działa na nasze słowo i tak, jak my byśmy chcieli, żeby On działał. C'est pas toujours le cas que Dieu agit à notre parole et qu'il agit de la manière qu'on veut. Bo Bóg działa w swój własny sposób i patrzy i obserwuje, czy my jesteśmy Mu posłuszni. Car Dieu agit de sa propre manière et il regarde si nous lui sommes obéissants. Oto życie bez Boga, Voici la vie sans Dieu. wynikiem takiego życia jest marny koniec Le, i Jego porażka. le résultat de ce genre de vie est une fin terrible. Dzisiaj ludzie mogą powiedzieć, no a co ty, człowieku, mówisz? Aujourd'hui, les gens peuvent me dire, ah, mais qu'est-ce que tu dis, homme? Przecież mam fajną rodzinę, wszystko mi się dobrze dzieje, wcale nie potrzebuję Boga. J'ai une famille sympa, tout va bien, j'ai pas besoin de Dieu. I żyjemy w takim kraju, gdzie społeczność nie jest bardzo biedna. Et on vit dans un pays où le peuple n'est pas très pauvre. I teraz przechodzi ta społeczność bardzo wielki dramat. Et donc ce peuple traverse un grand drame. Ale to nie dlatego, że kościoły są zamknięte, C'est pas parce que les églises sont fermées, ale dlatego, że restauracje są zamknięte. parce que les restaurants sont fermés, Dlatego, że inne miejsca publiczne są zamknięte. parce que les autres endroits publics sont fermés. I ludzie nie ubolewają nad tym, że Kościół czy Bóg nic nie mają do czynienia dzisiaj z Bogiem. Et ils ont pas mal parce que l'église ou parce que Dieu, aujourd'hui, ils ont rien à voir avec Dieu. I nie chcą mieć. Et ils veulent pas. Ale wiecie dlaczego? Et vous savez pourquoi? Dlatego, że Kościół może śpi Parce que l'église, peut-être, elle dort. i nie wychodzi naprzeciw. Elle va pas à travers. I nie wchodzi w miejsca, Elle rentre pas dans les endroits, nieświęte miejsca. Nieświęte. dans des endroits qui sont pas saints. Nie zadają się z grzesznymi ludźmi. Ils n'ont rien à voir avec les pécheurs. Nie wychodzą do grzesznych ludzi, Ils partent pas vers les pécheurs. bo ich świętość im nie pozwala. Parce que leur sainteté les en empêche. Oto rama religijności wkradła się do Kościoła. Voici un cadre de religiosité est venu comme un voleur à l'église. Ja sam osobiście chciałbym was przeprosić, Moi-même, personnellement, je voudrais vous demander pardon, bo w wielu kwestiach sam chodziłem w takiej ramie. car moi-même, dans beaucoup de domaines, je marchais dans ce cadre. Ale Bóg mi objawił wiele rzeczy. Mais Dieu m'a montré beaucoup de choses. Pokazał mi wiele rzeczy. Il m'a montré beaucoup de choses. Na początku nie chciałem dopuszczać Jego głosu, Jego woli. Au début, je voulais pas le laisser entendre sa voix, sa volonté. Prowadziłem się swoim własnym jakimś schematem. Je marchais via un schéma de I moi-même. chciałbym powiedzieć tutaj teraz konkretnie. Et aujourd'hui, je veux dire Miałem concrètement, pewien schemat odnośnie uwielbienia. j'avais un certain schéma concernant la louange. Bóg mnie uczył uwielbienia. Dieu m'a enseigné la louange. Pokazywał, czym jest uwielbienie. Il m'a montré ce qui est la louange. Nadal pokazuje, czym jest. Il me le montre toujours. To nie jest tylko zaśpiewanie pieśni, C'est pas juste chanter une ale to jest chanson. nasze całe życie. C'est notre vie, I toute chcę Ci notre vie. powiedzieć, że uwielbienie Boga, Et je veux te dire que l'adoration de Dieu, chcę Ci się podzielić tym, co mam objawione. je veux te montrer ce que Dieu m'a montré, Że my, jako uwielbiciele Boga, que nous, en tant qu'adorateurs de Dieu, naszą postawą, notre attitude, wszędzie, gdzie jesteśmy, powinniśmy sprowadzać atmosferę Bożą. partout où nous sommes, nous devrions ramener l'atmosphère de Dieu. I jeśli Bóg nam da jakieś talenty,
Si Dieu nous donne quelconque talent, to aby używać te talenty, c'est afin que nous puissions les aby utiliser, Jego chwała została objawiona w miejscach, afin que sa gloire soit montrée dans les endroits w których Bóg Ci otworzył drzwi. là où Dieu t'a ouvert des portes. Bóg otwiera nam drzwi. Dieu nous ouvre des portes. Ale wiecie, co robi schemat religijny? Mais vous savez ce que le schéma religieux il fait? Odcina ludzi Il coupe les gens od źródła, de la source, daje im cysternę i mówią, poradzisz sobie. il leur donne une citerne et il leur dit tu vas y arriver. Żyłem w takim schemacie, ale Bóg mi go zabrał. Je vivais dans ce genre de schéma, mais Dieu me l'a pris. I chwała Bogu za to. Et gloire à Dieu pour ça. Jesteś w stanie walczyć, kiedy będziesz podłączony do źródła, które jest Bóg. Tu es capable de faire la bataille si tu es connecté à la source qui est Dieu. Jeśli będziesz realnie Si tu vas être réellement podłączony connecté w Bogu, en Dieu, to będziesz w stanie przeciwstawić się wielkich rzeczy. tu seras capable de te mettre à travers des grandes choses. On, kiedy nie będziemy mieli siły, Lui, quand on n'aura pas la force, przyjdzie i nam pomoże. il va venir et il va nous aider. Jeremiasza w 2 księdze czytamy, Jérémie, dans le 2e on livre, nous sam lisons, przyjdzie i ci pomoże. lui-même va venir et il va t'aider. Bóg troszczy się o ciebie. Dieu prend soin de toi. Jest taka pewna krótka historia, która bardzo mocno mnie dotyka. Il y a une certaine courte histoire qui me touche énormément. Jest bardzo obrazowa. Et elle est très, très faite à l'image. Pewien człowiek mówi do Boga tak. Un certain homme dit à Dieu ainsi. Myślę, że ja też wiele razy tak mówiłem. Je pense que moi aussi, j'ai dit ça plein de fois. Boże, gdy się odwracam, widzę 4 ślady stóp. Seigneur, quand je me tourne, je vois quatre pas. A teraz, Quatre gdy formes się de- odwracam, nie widzę. Et maintenant, quand je me retourne, je vois pas Widzę ces tylko pas. 2. Je vois juste 2 pas. Czy mnie opuściłeś? Est-ce que tu m'as abandonné? Nie opuściłem Cię. Właśnie niosę Cię na moich rękach, bo widzę, że nie masz siły. Je ne t'ai pas abandonné. Je te porte dans mes bras parce que je vois que tu n'as pas de I tak force. działa właśnie Bóg. Et c'est ainsi que fonctionne Dieu. Kiedy żyjemy z Bogiem, Quand nous vivons avec Dieu, kiedy chodzimy z Bogiem, quand nous marchons avec Dieu, to Bóg nas nosi na rękach. alors Dieu nous porte dans ses bras. Nie bójcie się, gdyż Pan, N'ayez pas peur, car Dieu, wasz le Bóg, Seigneur, walczy za was. votre Dieu combat pour vous. Wiele razy będzie tak, że to Bóg będzie walczył w twojej sprawie. Plein de fois, ça va être ainsi, que c'est Dieu qui va combattre pour ton affaire. Że wiele razy będzie tak, że ty nic nie będziesz musiał zrobić, Beaucoup de fois, ça va être ainsi que tu devras rien faire. ale Bóg będzie stawał za twoją sprawą. Mais ça va être Dieu qui va être derrière ton affaire. Na moich rękach jest odpoczynek, mówi Pan. Sur mes bras, il y a le repos, dit le Seigneur. Na moich rękach jest odpoczynek, mówi Pan. Dans mes bras, il y a le repos, dit le Seigneur. Jak wielu z nas chciałoby być noszonym na Jego rękach? Combien d'entre nous voudraient être portés dans ses bras W momencie, kiedy już nie mamy siły. au moment où on n'a plus de force? Jezus mówi, ja jestem dobry pasterz, Jésus il dit, je suis le bon berger który dba o swoje ojce. qui prend soin de ses Jestem brebis. dobry pasterz. Je suis le bon berger. Jest to słowo obietnicy, C'est une parole de promesse, którego powinniśmy się łapać, lequel nous devons się le uchwycić saisir. go. Nous devons le saisir. Jezus mówi, jestem dobrym pasterzem. Jésus dit, je suis le bon berger. I nawet kiedy się zgubisz, Et même quand tu vas te to wiesz co perdre, zrobię? tu sais ce que je vais Przyjdę faire? po ciebie. Je vais venir te chercher. Zostawię stado i pójdę po ciebie. Je vais laisser les autres et je vais venir te Zostawię chercher. tych w grupie, zostawię kościół i przyjdę do ciebie osobiście. Je vais laisser l'église, je vais laisser les groupes et je vais venir chez toi Nawet jeśli personnellement. będziesz bardzo daleko, Même si tu es très to loin, będę przychodził, będę stukał, je vais venir et je vais toquer żeby z powrotem cię przyprowadzić. pour te ramener à nouveau. Chcę wam powiedzieć, że dobry pasterz walczy o swoje owce. Je veux vous dire qu'un bon berger se bat pour ses brebis. Nie boi się skonfrontować ani z wilkiem, Il n'a pas peur d'être confronté ni au loup, ani z niedźwiedziem, ni avec un ours, bo walczy za swoje owce. car il se bat pour ses brebis. I taki jest Jezus Chrystus. Et il est ainsi Jésus-Christ. Wychodzi naprzeciw problemu, Il sort à travers le problème aby pokazać dla mnie i dla ciebie, jak bardzo mocno nas kocha. afin de montrer pour toi et pour moi, pour nous, comme il nous aime. Jezus nie zapomina o tych, którzy są bezradni. Jésus n'oublie pas ceux
qui est sans force. On nie zapomina o bezradnych. Il n'oublie pas ceux qui sont sans force. Czasami może nam się wydawać, że może Bóg zapomniał o naszej sprawie, Parfois, nous pouvons penser que Dieu a oublié notre affaire, że gdzieś może się odłożyła na bok. qu'il l'a mis peut-être sur le côté. My tak robimy w naszym życiu. Odkładamy czasami jakieś sprawy na bok, na No. później. Nous, on fait comme ça dans notre vie. Certaines affaires, on les met de côté pour après. Nie wiem jak siostry, ale ja jako mężczyzna to mam tendencję odłożenia na jutro, a te jutro później. A po pół roku żona przypomina i mówię, nie przypominaj mi, bo to zrobię jutro, także i tak odkładamy. Je sais pas comme les sœurs, mais moi, j'ai cette tendance à mettre les choses de côté. Après, mon épouse me rappelle et voilà, on remet les choses de côté. No i kiedy przypomina, mówię, nie musisz mi przypominać. Et quand elle me rappelle, je lui dis, tu dois Przecież pas me mówiłem ci, że rappeler. to zrobię. Je te dis que je vais le faire. Ale wiecie, już minęło 6 miesięcy, tak? Mais vous savez, il y a 4 mois qui sont passés, quoi. Usłyszałam to kiedyś od kogoś i to taka jest boląca prawda. J'ai entendu un jour ça de quelqu'un et en fait, c'est une vérité qui fait mal. Może nie wszyscy tak mają. Peut-être pas tout le monde qui a ça. Ja się uczę, żeby tego nie mieć. Moi, j'apprends pour ne pas l'avoir. Jezus nie zapomina o bezradnych. Jésus n'oubliait pas ceux qui sont sans force. Oto pewnego dnia Et voici un jour, Jezus Chrystus Jésus-Christ wszedł do Jerozolimy. Czytamy w piątym rozdziale Ewangelii Świętego Jana. il est rentré à Jérusalem. On lit dans le livre Jean, chapitre 5. Wszyscy znamy tą historię, bardzo dobrze ją znamy. Tout le monde connaît cette histoire, nous la connaissons très très bien. Ale w tej historii chciałbym wyciągnąć kilka bardzo ważnych cech. Mais de cette histoire, j'aimerais prendre quelques traits qui sont très importants. Potem było święto żydowskie, udał się Jezus do Jerozolimy, a jest w Jerozolimie przy owczej bramie sadzawka, nazwana po hebrajsku Betesda, mająca 5 krużganków. Après cela, il y a eu une fête juive et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda et qui a 5 portiques. W nich leżało mnóstwo chorych, ślepych, chromych i wycieńczonych, którzy czekali na poruszenie wody. A od czasu do czasu wstępował bowiem anioł Pana do sadzawki i poruszał wodę. Kto więc po poruszeniu wody pierwszy do niej wstąpił, odzyskiwał zdrowie. Jakokolwiek choroby by był dotknięty. Sous ces portiques, un grand nombre de malades étaient couchés, des aveugles, des boiteux, des paralysés. Ils attendaient le mouvement de l'eau, car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et il agitait l'eau. Et le premier qui descendait dans l'eau, après qu'elle avait été agitée, était guéri, quelle que soit sa maladie. Là se trouvait un homme infirme depuis 38 ans. Tam był pewien człowiek, który chorował od 38 lat. Amen. Bezsilność człowieka doprowadza go często do zwątpienia i poddania się. Quand on est sans force, ça ramène souvent l'homme à abandonner, Bezsilność. être sans force. I chcę ci powiedzieć, że w tym momencie Et j'aimerais te dire qu'à ce w naszej moment, bezsilności objawia się siła Jezusa Chrystusa. que dans notre sans force, il y a la force de W Jésus-Christ naszej qui se manifeste. bezsilności objawia się moc Boża. Quand on est sans force, nous, il y a la force se manifeste. Oto de Bóg Dieu. przychodzi i chce pokazać, że Cię kocha i troszczy się. Voici Dieu, il vient et il veut te montrer qu'il t'aime et qu'il prend soin de toi. Całkowicie beznadziejna sytuacja. Une situation sans issue, Całkowicie beznadziejnie. totalement sans issue. Miejsce, myślę, bardzo brzydko pachnące. Je pense un endroit qui sentait pas bon. Miejsce, gdzie ludzie omijali i to miejsce szerokim łukiem. Je pense que les gens passaient loin de cet endroit. Bo wszyscy wiedzieli, że to jest miejsce, gdzie jest mnóstwo chorych. Car tout le monde savait que c'est un endroit où il y a plein de malades, Ślepych, chromych. des aveugles, des sourds. Czytamy, że tam mnóstwo takich ludzi było. On lit qu'il y avait énormément de gens là-bas comme ça, Wycieńczonych, sans force, którzy czekali Épuisés. na poruszenie wody. qu'ils attendaient le mouvement de l'eau. Całkowicie beznadziejne miejsce. Un endroit totalement sans issue. Chcę Ci Nul. powiedzieć, że Jezus Chrystus chce iść do takich beznadziejnych miejsc. Je veux te dire que Jésus-Christ veut aller dans ce genre d'endroits qui Jezus sont Chrystus chce nuls. posyłać Ciebie do takich beznadziejnych miejsc. Jésus-Christ veut t'envoyer dans ce genre d'endroits, Do miejsc, gdzie nikt nie chce iść. dans des endroits où personne ne veut aller, Gdzie śmierdzi, où ça pue,
gdzie są chorzy, où il y a des malades, gdzie są où pijani, il y a des naćpani. alcooliques, des I w drogués. takich miejscach Kościół powinien być widoczny. Et dans ce genre d'endroit, Nie- l'église devrait être Nie visible, pośród ścian, non face à des murs, comme ale des za murs. każdym logo Kościoła powinni być ludzie aktywni w Et ich derrière, miastach, et derrière chaque logo, il y a des gens qui devraient être actifs dans leur ville. bo dzisiaj mamy piękne loga, Aujourd'hui, on a des chouettes logos, piękne frazy des jolies phrases przed budynkiem, devant le bâtiment którą mówią Jezus Chrystus naszym Panem. qui disent Jésus-Christ notre A Seigneur. teraz jest pytanie, jeśli On jest Twoim Panem, Et aujourd'hui, maintenant, voilà la question. S'il est ton Seigneur, to ile zapłaciłeś swojej ceny, żeby przyprowadzić do swojego Pana jakąś osobę? et combien tu as payé le prix pour ramener une personne à ton Seigneur? Oto Jezus Chrystus idzie do beznadziejnego miejsca, Et voici Jésus-Christ qui va dans un endroit qui est nul, otoczony chorymi. qui est entouré de I malades. ludzie patrzyli na Chrystusa Et les gens regardaient i le może Christ. mówili, jesteś szalony, co ty robisz? Et peut-être ils disaient, tu es malade, qu'est-ce Tam que są tu fais? chromi, Là-bas, się zarazisz. là-bas, il y a des lépreux, tu vas attraper ce qu'ils ont. Nie idź tam. Va pas là-bas. Ale Jezus Chrystus Mais Jésus-Christ, słyszał, il entendait, widział il voyait człowieka, który chorował wiele lat. un homme qui était malade depuis de nombreuses années, 38 lat. 38 ans. To Jezus Chrystus podchodzi, a gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, i to jest bardzo ważne, Jezus go poznał. Jésus-Christ, il s'est approché de lui et Jésus l'a vu. Zanim Jezus Chrystus stąpił na ziemię, Avant que Jésus-Christ descende sur la to ten terre, człowiek już tam leżał cette personne était déjà là-bas couchée. i krzyczał do nieba. Et il criait au ciel. I dlatego czytamy, że Jezus go poznał. Et c'est pour ça qu'on lit que Jésus On go już savait. widział wcześniej. Il l'a vu avant. On rozpoznał tego człowieka. Il a reconnu cet homme. Poznał, że już od dłuższego czasu choruje, zapytał go, Il a reconnu qu'il est malade depuis un certain temps. czy Et il lui a chcesz demandé. być uzdrowiony? Et il lui a demandé, est-ce que tu veux être guéri? Czy chcesz być uzdrowiony? Est-ce que tu veux être guéri? Ile razy Jezus Chrystus przyszedł do naszego życia i nam zadał pytanie, czy chcesz być uzdrowiony? Combien de fois Jésus-Christ est venu dans nos vies et il nous a posé cette question, est-ce que tu veux être Czy guéri? chcesz być uwolniony? Est-ce que tu veux être délivré? Czy chcesz być odnowiony? Est-ce que tu veux être renouvelé? Po usłyszeniu, czy chcesz, od razu w nas pobudza się system samoobrony. Après avoir entendu, est-ce que tu veux, chez nous, il y a un système d'autodéfense qui s'allume. Wiecie, taka samoobrona, Vous savez, une autodéfense, bo bym powiedział takie blokowiskowe zachowanie. je dirais une attitude de blocage. Człowieku, szukasz guza. Homme, tu cherches une Bóg bosse. wie, czego ja potrzebuję. Dieu, il sait ce que j'ai W besoin. Jego czasie. En son temps. Rozgoryczenie i narzekanie przejawia się w naszą bezsilność. Rozgoryczenie, bycie gorzkim. Se plaindre et Narzekanie przejawia się w naszą bezsilność. donc, si on se plaint, ça devient notre non-force. Chcę ci powiedzieć, że kiedy narzekasz, Je veux te dire que quand tu to te jesteś plains, okradany z twojej siły. tu es volé on te vole ta force. Oto narzekanie nas okrada. No, se plaindre, ça nous vole, Nie pozwala nam iść do przodu, ça ne nous permet pas d'aller en avant, ale ciągle nas trzyma w miejscu. mais ça nous maintient toujours en place. Chcę zadać pytanie. Je veux te poser une question. Jesteś wiele lat w Bogu. Tu es depuis de nombreuses I années en może Dieu. masz jakieś sytuacje, które się ciągną latami. Et peut-être tu as des situations qui sont derrière toi depuis des années avec toi. I może nie rozumiesz, dlaczego tak jest. Et peut-être tu comprends pas pourquoi c'est ainsi. Ile razy byłaś wdzięczna za tą, albo wdzięczna za tą sytuację, ile razy narzekałaś na tą sytuację? Combien de fois tu étais reconnaissant pour cette situation et combien de fois tu t'es plaint de cette Niech situation? każdy sobie sam odpowie na to pytanie. Que chacun d'entre nous se réponde lui-même à cette question. Niektóre rzeczy przychodzą w naszym życiu, aby objawiła się moc Boża i aby ta sytuacja wyszła na chwałę Bożą.
Certaines choses arrivent dans nos vies pour que la force de Dieu, la puissance de Dieu se manifeste et pour que ça vienne, que cette situation soit changée à la gloire de Dieu. Oto ten człowiek chorował 38 lat, Et voici, cet homme était malade depuis 38 ans, aby objawiła się na jego życiu chwała Boża, afin que la gloire de Dieu se manifeste dans sa vie, aby moc Boga mogła się objawić przez jego życie. afin la gloire de Dieu puisse se manifester à travers sa vie. A gdy Jezus ujrzał go leżący i poznał, że już od dłuższego czasu choruje, zapytał go: chcesz być uzdrowiony? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, który by mnie wrzucił do sadzawki, gdy woda się poruszy. Zanim zaś ja sam dojdę, inny przede mną wchodzi. Jésus le vit couché, sachant qu'il était malade depuis longtemps. Il lui dit: veux-tu être guéri? L'infirme lui répondit: Seigneur, je n'ai personne pour me plonger dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Ile razy my w naszym życiu narzekaliśmy, że sytuacja jest beznadziejna, jest bez zmian. Combien de fois dans notre vie nous nous sommes plaints que notre situation elle est nulle, elle est sans changement, Że nic się nie zmienia. qu'il n'y a rien qui change. I oto ten człowiek zaczyna mówić przed Jezusem Chrystusem. Et voici cet homme qui commence à parler devant Jésus-Christ. Nie ma nikogo, Il n'y a personne kto by mi pomógł, qui va m'aider, kto by mnie wziął za rękę. qui va me prendre par la A main. zanim ja się doczłapię, to już inny wejdzie. Et je vais jusque là-bas, il y a un autre qui rentre dedans. Zanim ja dotrę do tej sadzawki, to już ktoś jest uzdrowiony. Avant que moi, j'arrive à cette piscine, il y a déjà quelqu'un qui est guéri. Ile razy my podchodziliśmy podobnie do Jezusa Chrystusa? Combien de fois nous-mêmes nous sommes approchés de O Jésus-Christ de la même Panie, manière. temu to błogosławisz ciągle. Oh Seigneur, pour celui-là, tu le bénis tout le Temu temps. też błogosławisz. Pour l'autre aussi, tu le bénis. Tamten też ma takie L'autre błogosławieństwo. aussi, il a une grande bénédiction. A ja nic. Et moi, rien. Tyle lat. Depuis tant d'années, Może przyszedł czas, aby wyrzucić cysterkę i ją zasypać gruzem i podłączyć się pod źródło. peut-être c'est venu le temps pour que tu jettes la citerne, que tu l'enterres et que tu te connectes à la source. Zapomnieć o niej. Podłączyć się L'oublier, pod źródło. se connecter à la source. Bo tylko podłączenie pod źródło Juste la connexion jest à la w stanie nas source doprowadzić do miejsca zwycięstwa. est capable de nous ramener à l'endroit de Do victoire. miejsca zwycięstwa. À l'endroit de victoire. Pewien przyjaciel powiedział mi kiedyś: Un certain ami m'a dit un jour, Łukasz, Lucas, to w jakim miejscu jesteś, l'endroit où tu te trouves, zależy tylko od ciebie. ça dépend que de toi. Jeśli chcesz zajść dalej, Si tu veux aller plus loin, to musisz przesunąć granicę, którą sobie postawiłeś, tu dois reculer les frontières que tu t'es affligé lub dana sytuacja tobie ją postawiła. ou une certaine situation te l'a infligé. A ten wyraz wiele lat dzwonił mi w głowie. Cette phrase a sonné pendant longtemps dans ma tête. I w wielu miejscach jest aktualny. Dans beaucoup d'endroits, il est actuel. W mojej rodzinie, Dans ma famille, jako ojciec, jako mąż. comme père, comme mari. Łukasz, to w jakim miejscu jesteś, zależy tylko od ciebie. Lucas, la place dans laquelle tu te trouves, ça dépend que de toi. Łukasz, to, że jesteś dobrym albo niedobrym ojcem, zależy tylko od ciebie. Lucas, si tu es un bon père ou un mauvais père, dépend que de toi. Łukasz, to, czy jesteś dobrym fachowcem, czy nie, zależy tylko od ciebie. Lucas, si tu es un bon expert ou pas, ça dépend que de toi. Łukasz, czy jesteś dobrym sługą, Lucas, est-ce que tu es un bon serviteur? czy nie, zależy tylko od ciebie. Si tu es un bon serviteur ou pas, tout dépend que de toi. Przez wiele lat mi to dzwoniło. Pendant de nombreuses années, ça sonnait en moi. Bardzo proste słowo. Des mots très simples. I jeszcze raz chciałbym je powtórzyć. Jeśli chcesz zajść dalej, to musisz przesunąć granice, które sobie postawiłeś. Si tu veux arriver plus loin, tu dois reculer les frontières que tu t'es infligées Lub daną sytuację, która ci je postawiła, tą granicę. ou une certaine situation qui a infligé cette Wiecie, frontière. co to pokazuje? Vous savez ce que ça montre? Pokazuje, że czasami potrzebujemy dać troszkę wysiłku. Ça montre que parfois on doit donner un peu d'effort. Troszkę wysiłku. Un peu d'effort. Nie poddawać. Ne pas abandonner. To ten człowiek, Et kiedy Jezus do niego przyszedł, mógł powiedzieć: daj mi spokój. donc voici cet homme, quand Jésus est venu chez lui, il pouvait dire: oh, laisse-moi en paix. Co ty ode mnie chcesz? Que me veux-tu?
ale on otworzył się na Jezusa Chrystusa. Mais lui, il s'est ouvert à Jésus-Christ, Na osobie Jezusa Chrystusa, à la personne de Jésus-Christ. w osobie Jezusa Chrystusa jest zawsze nadzieja. En la personne de Jésus-Christ, il y a toujours de l'espoir. Chodzenie z Bogiem jest życiem pełnym nadziei. Marcher avec Dieu, c'est une vie pleine d'espoir. I Bóg jest nadzieją. Et Dieu est espoir. I daje nadzieję. Et il donne I l'espoir. wypełnia nas nadzieją. Et il nous remplit d'espoir. W tym momencie przyszło do mojej świadomości, że nie jestem w stanie sam tego zmienić. Et donc à ce moment-là, c'est venu dans ma conscience que je ne suis pas capable de changer ça seul. Chciałem być lepszy. Je voulais être meilleur. Chciałem być lepszym mężem, Je voulais être un meilleur époux, lepszym ojcem, un meilleur père, lepszym sługą. un meilleur serviteur. I nie byłem w stanie tego przejść. Nie byłem w stanie posunąć tej granicy. Et j'étais incapable de reculer cette frontière. Ze względu na moje ograniczenia fizyczne, Donc suite à mes limitations physiques, mentalne, jak i duchowe. mentales et spirituelles. Stałem się więźniem własnych myśli. Je suis devenue captive de mes propres pensées, Skazany za życia na przegranie. condamnée de vie à exécuter, Skazany za życie na przegranie. condamnée de vie à pas réussir. I w tym oto czasie diabła zacierającego swoje ręce, Et en ce temps, le diable qui était en train de frotter ses mains, mówiący udało mi się. qui disait j'ai réussi. Prowadziłem pewne religijne schematy, o których wcześniej już mówiłem, Je menais de certains schémas religieux desquels j'ai déjà parlé tout à aby l'heure, być bliżej Boga. afin d'être plus près de Dieu, Czym więcej religijności, plus de religiosité tym tak naprawdę mniej czasu dla Niego. et en vérité moins de temps pour Dieu. Mówiłem, muszę iść na modlitwę. Je disais je dois aller à la prière. I to samo stwierdzenie, muszę, Et ce simple mot je dois powodowało braku mi czasu. faisait que je manquais de temps. Oto schemat i rama, C'est un schéma, un cadre. zamiast mnie przybliżać do Boga, En lieu de me rapprocher de Dieu, to mnie od Niego oddalała. ça m'éloignait de lui. Ale słowa mojego przyjaciela doprowadziły mnie do miejsca wołania i szukania. Mais les mots de mon ami m'ont ramené à un endroit où j'ai cherché et j'ai appelé. Szukania problemu w moim życiu. J'ai cherché le problème dans ma vie. Dlaczego tak jest? Pourquoi c'est comme ça? Dlaczego nie mogę przesunąć tej granicy? Pourquoi je ne peux pas reculer cette frontière? Czym jest? Jaki jest powód? Qu'est-ce que c'est? Quelle est la conséquence? Jak to jest, że chcę, a nie mogę? Comment ça se fait que je veux et j'arrive pas? Ilu z was tak bardzo chciało, a nie mogło? Combien d'entre vous voulaient tellement et ils n'arrivaient pas? Chcieliście, Vous vouliez, a nie mogliście. mais vous pouviez pas. Zaufanie La confiance, i wiara jest kluczem wszystkiego. la confiance et la foi est la clé de tout. Zaufanie i wiara. La confiance et la foi. Zaufanie i wiara to jest jak potężny det. Det to taka spycharka. La confiance et la foi, To c'est jest comme, taka duża maszyna, c'est comme une grande która machine przesuwa, wiecie, przesuwa ziemię. qui retourne la terre. I Une to grue. jest właśnie zaufanie i wiara. My powinniśmy być wypełnieni nią i być prowadzeni, pozwolić, aby ona przesuwała te granice. Voici la confiance et la foi. Nous devons être remplis de elle et nous devons laisser afin qu'elle puisse reculer ses frontières. Kiedy próbujesz coś robić sam z własnej siły, Quand tu essayes de faire les choses toi-même par tes propres forces, to stajesz w momencie, kiedy pokazujesz Bogu, Boże, ja dam radę. tu arrives dans un moment où tu dis, mon Dieu, j'arrive. Ale kiedy Mu ufasz i wierzysz, Mais quand tu lui fais confiance et to tu le crois, wyciszasz się, tu te tais, tu te calmes, słuchasz Jego głosu tu entends sa voix i pozwalasz, aby On działał w Twojej sprawie. et tu le laisses agir dans ton affaire. I wcale Bóg nie potrzebuje Twojej pomocy, Et Dieu, il n'a pas besoin de ton aide. ale tylko potrzebuje i chce Twojego posłuszeństwa. Il a juste besoin de ton obéissance. Być posłusznym w zaufaniu. Être obéissant avec la confiance. Słowo Boże mówi, gdy brakuje Ci wiary, módl się o nią. La parole de Dieu, elle dit, quand tu manques de foi, prie pour l'avoir. Gdy brakuje Ci zaufania, módl się o zaufanie. Quand il te manque de confiance, prie pour la confiance. A może gdy brakuje Ci posłuszeństwa, módl się, aby Bóg dał Ci siły być posłusznym. Et si tu manques d'obéissance, prie pour que Dieu te donne la force d'être obéissant. Powiesz Panu swoje sprawy, a wtedy ziszczą
się Twoje zamysły, mówi Pan. Powiesz Mu swoje sprawy, donne au Seigneur toutes tes affaires, a wtedy wypełnią się Twoje zamysły. tes pensées vont se remplir. Przypowieści Salomona, 16 rozdział 3 werset. Le proverbe de Salomon, verset 13. Jak to czasami trudno 16, jest mu coś 13. powierzyć. C'est parfois difficile de lui laisser quelque chose, Całkowicie poddać w Jego ręce. s'abandonner totalement entre ses mains. Nie bójcie się ich, gdyż Pan wasz Bóg walczy za was. Czytaliśmy to wcześniej. N'ayez pas peur, car Dieu combat pour vous. Nie bój się danej sytuacji. N'aie pas peur d'une certaine Nie bój situation. się problemu. N'aie pas peur du Ale problème. zaufaj Bogu, bo On będzie walczył za ciebie. Mais fais confiance à Dieu parce qu'il combattra pour toi. A kiedy nie będziesz miał siły, to cię weźmie na swoje ręce i będzie cię niósł. Et quand tu auras plus de force, il va te prendre dans ses bras et il va te porter. I oto Jezus powiedział tak. Et Jésus, il a dit ainsi. Wstań, Lève-toi. zwiń swoje posłanie i zacznij chodzić. Fais ton drap et commence à marcher. W 8 wersecie czytam tak. Rzecze mu Jezus, wstań, weź łoże swoje i chodź. Dans le verset 8, on lit, mets-toi debout, prends ton lit et marche. I zaraz ten człowiek odzyskał zdrowie. Et tout de suite, cette personne a eu la guérison. Wziął swoje łoże i chodził. Il a pris son lit, sa couchette et il marchait. No i tutaj problem. Et voici ici un problème. A właśnie tego dnia był sabat. Et ce jour-là, il y avait le sabbat. A tutaj człowiek biega z łóżkiem. Et ici, il y a un homme qui court avec une couchette. Mówię, co ty robisz? Przecież jest sabat. Qu'est-ce que tu fais? C'est le sabbat. Oto jest święto religijne, nie wolno. C'est une fête religieuse, on ne peut pas. 38 lat leżałem, 38 ans que j'étais couché. a ty mi teraz zabraniasz biegać z moim łóżkiem w sabat. Et toi, tu m'interdis de courir avec ma couchette le jour du sabbat? 38 lat. 38 ans. Myślę, że on tam śmigał z tym łóżkiem jak szalony. Je pense qu'il devait courir dans tous les sens comme un fou là-bas avec cette Bo był couchette. przeszczęśliwy tego, że przyszło uzdrowienie. Parce qu'il était hyper heureux qu'il y a la guérison qui est venue. Że Jezus Chrystus ustał na jego drodze. Przyszedł sam Jezus do niego. Que Jésus-Christ s'est mis sur son chemin, que Jésus-Christ est venu vers lui. Jestem członkiem Polskiego Kościoła Ewangelicznego w Belgii. Je suis un membre de l'église évangélique en Belgique. I tak ostatnim czasem modlimy się wszyscy o Kościół. Ces derniers temps, je priais, nous prions tous pour l'église. I mówię, Boże, jak Ty widzisz nasz Kościół? Et je dis, Seigneur, mon Dieu, comment tu vois notre église? My mamy jakieś wyobrażenie naszego Kościoła. Nous, on a de l'imagination à propos de notre assemblée. Kiedy patrzę przez pryzmat mojego życia, to on nie jest zbyt idealny. Quand je regarde via le prisme de ma vie, Nie il n'est osądzając nikogo il est oczywiście. pas très idéal, sans juger personne. Hein, Ale bien sûr. zadałem Bogu pytanie, Boże, jak Ty go widzisz? Mais je posais la question à Dieu, Seigneur, comment tu le vois? Tu la I vois? przyszły mi 3 wyrazy. Et il y a trois phrases qui sont venues. I one były tak potężne, Et ils étaient tellement puissants. że otworzyły moje oczy J'ai ouvert mes yeux na sytuację, sur la situation, na ludzi, sur les gens, na Was. sur vous. Kim jesteście w oczach Boga? Qui êtes-vous dans les yeux de Dieu? I oto te 3 wyrazy. Et voici ces trois phrases. Kościół bohaterów wiary. L'église des héros de la foi. Każdy z Was przyjechał do Belgii. Chacun de vous est venu en Belgique. Niektórzy może dzisiaj są w odwiedzinach. Certains peut-être aujourd'hui sont en visite. Przyjechaliście jako skazani na wieczną pracę. Vous êtes venus comme condamnés à un travail éternel, Jako skazani obcokrajowcy. comme condamnés comme étrangers. Sama moja mama tak zaczęła tutaj. Ma propre mère a commencé ainsi ici. Przyjechaliśmy z pewnym skazaniem na swoich plecach i z ciężarem skazania. Nous sommes arrivés avec une certaine condamnation sur notre dos, une certaine condamnation. Kościół bohaterów wiary. L'église des héros de la foi. Ludzi, którzy poddają się całkowicie Bogu, Des gens qui se soumettent totalement à Dieu, którzy zaufali Jemu qui lui ont fait confiance i pozwolili Mu, aby ich granice w ich życiu zostały przesuwane. et qui l'ont laissé afin que les frontières dans leur vie soient reculées. Oto Jezus Chrystus powiedział, wstań, Voici Jésus-Christ a dit, zwiń swoje posłanie i zacznij chodzić. lève-toi, fais ton lit et marche. A ja chciałbym dzisiaj dodać, Et moi, je voudrais rajouter aujourd'hui,
Zacznij chodzić dzisiaj w swoim powołaniu. Commence à marcher aujourd'hui dans ton appel. Zacznij chodzić w namaszczeniu, Commence à marcher dans l'onction. a kiedy będziesz mówił, to mów w mocy. Quand tu vas parler avec puissance. Szczerzy, Honnête, pełni Bożego miłosierdzia. rempli de l'amour de Dieu. Niech to charakteryzuje nasz Kościół, Afin que cela caractérise notre Église. a tym wszystkim wiarą przykryci. Et tout ça recouvert de la foi. Realną wiarą. D'une foi réelle. Nie tylko na słowie, Pas juste en mots, ale w czynie. mais en action. Który wychodzi, Qui sort, Kościół wychodzi, l'Église sort, głosi. I évangélise. kiedy będziesz głosił, rób to w mocy. Et quand tu prêches, fais-le avec puissance. Wiedz, że jesteś synem Boga Najwyższego. Sache que tu es le Fils de Dieu Tout-Puissant. Bóg już przygotował i dał namaszczenie. Dieu, il t'a déjà donné l'onction. Wypełnił twoje życie. Il a déjà rempli ta vie. Nie zwlekaj, nie trzymaj tego dla siebie. Ne tarde pas, ne garde Ale pas ça dziel pour się toi. tym. Mais partage cela. Dziel się tym. Partage Kiedy cela. w twoim domu jest źle, Quand dans ta maison ça va to mal, klękaj i módl się o Boże uzdrowienie. mets-toi à genoux et prie pour la I nie guérison de poddawaj Dieu. się w modlitwie. Et n'abandonne pas dans Kiedy la twój syn prière. choruje, czy córka choruje, Quand ton fils ou ta fille to est zanim mu malade, podasz defalgam, avant de lui donner un to dafalgan, połóż swoją rękę mets ta main i zacznij się modlić et commence à i prier. ogłaszać Boże Et zwycięstwo. commence à déclarer la victoire de Dieu. I zobaczysz Et tu vas voir potężne rzeczy. des choses puissantes. Ale wiecie, co się wydarzy? Mais vous savez ce qui va Że arriver? wasze dzieci Que vos pójdą enfants, do szkoły ils vont aller à l'école. i tam przyjdzie chore dziecko. Et là-bas, il y a un enfant I wiecie, malade co qui va one venir. zrobi? Et vous savez ce qu'il va faire? Będzie chciał położyć swoją rękę, Et il voudra aby mettre sa main modlić się afin o de Boże prier, uzdrowienie. afin de prier pour la guérison Oto divine. dzieci będą źle robiły w szkole, Les autres enfants vont faire mal à a l'école. wasze dzieci wiecie, co będą Et vos robić? enfants, vous savez ce qu'ils vont faire? Będą odłączać się od tego. Ils vont se couper de ça. Bardzo mocno poruszyła mnie historia Zosi. Il y a l'histoire de Zosia qui m'a touché très fort. Oto miała bardzo ciężko w szkole. Zosia avait très difficile à l'école. Pewna dziewczynka ją nachodziła, gnębiła Une certaine petite fille la maltraitait. i takim normalnym odruchem rodzica było powiedzenie: przestań się z nią bawić. Donc un parent normal lui aurait dit arrête de jouer avec elle. Sam wiele razy tak mówiłem. Moi-même, je l'ai déjà dit plein de fois. Jeśli ktoś ci to przestań się bawić. Mais si t'embête, t'ennuie, arrête de jouer avec. A wiecie, co ona odpowiedziała dla swojej mamy? Vous savez ce qu'elle a dit à sa maman? Przepraszam, swojej mamie. Ale jeśli ja przestanę z nią się bawić, to kto je będzie mówić, że robi źle? Mais si moi j'arrête de jouer avec elle, qui va lui dire qu'elle fait pas bien? Jeśli małe dziecko Si un petit enfant jest w stanie znieść capable de supporter cierpienie la souffrance po to, aby móc zwiastować dobrą nowinę, pour pouvoir prêcher la bonne nouvelle, to tego samego uczmy się od nich. nous devons apprendre Że la même czasami chose de powinniśmy eux. cierpieć, Que parfois on doit souffrir bo ktoś śmierdzi, bo ktoś parce jest que niemiły. quelqu'un sent mauvais, parce que quelqu'un n'est pas gentil. Ale jeśli my nie pójdziemy, to kto to zrobi? Mais si nous on n'y va pas, qui va le Jeśli faire? ty nie pójdziesz, to kto zrobi? Si toi tu y vas pas, qui va le faire? Tak, Słowo Boże mówi, Oui, Bóg pobudzi kamienie. Oui, la parole de Dieu, elle dit que Dieu va éveiller des pierres. Chcę ci powiedzieć, że być wewnątrz ryby bardzo śmierdzi. J'aimerais te dire qu'être à l'intérieur du poisson, ça pue. I Jonasz właśnie chciał tak wyminąć się, uciec. Et Jonas voulait fuir son appel. Uciec od Bożego powołania, od tego, aby iść do tego miasta. Il voulait fuir l'appel de Dieu, I là où il głosić devait tam, aller et prêcher głosić là-bas. Il upamiętanie. devait prêcher la repentance. Ty myślisz, że to twoje słowa coś zmienią? Tu crois que tes paroles à toi vont changer quoi que ce Że ty soit? zrobisz akt? Que toi tu vas faire un acte? Jedynie posłuszeństwo, Seulement l'obéissance. głoszenie Ewangelii, świadczenie Prêcher o Bogu l'évangile, témoigner de Dieu, będzie poruszać serca ludzi. va toucher les cœurs des gens. Dzisiaj mam bardzo wiele kazań, bardzo wiele nauczeń na internecie. Aujourd'hui, on a beaucoup de doctrines sur Internet, beaucoup de prédications. I one są super, sam wielu słucham. Et elles sont super, j'en écoute beaucoup Ale moi-même. chcę ci powiedzieć, Mais j'aimerais te dire, zacznij stosować się do przesłań, które wychodzą z tego miejsca.
commence à te conformer aux prédications qui Bo sortent de możesz cet endroit. słuchać miliony godzin, Parce que tu peux écouter des ale millions jeśli nie d'heures. zaczniemy wkładać tego w praktykę, co słyszymy, Si nous ne commençons pas à mettre en To nic pratique z ce tego que nie nous będzie. entendons, il n'y aura rien de to ça. nic z tego nie Il n'y będzie. aura rien de ça. Zacznijmy od prostych rzeczy. Commençons par les choses simples. Bycie posłusznym. Être obéissant. Niech wam Bóg Que błogosławi. Dieu vous bénisse.